hruê Aê Diê, kâo srăng đuĕ nao kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông adiê, kâo amâo mmuñ snăk lei nanao ôh, kyua kâo srăng bŏ hlăm sang ñu, kâo srăng bŏ Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng bŏ Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Sa hruê Aê Diê, asei mlei kâo brŭ, ƀiădah kâo srăng mâo asei mlei mrâo, leh anăn kâo srăng mâo hlăm ƀuôn jăk, sa boh sang jăk Yêsu krăp brei. Kâo srăng bŏ Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng bŏ Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Sa hruê Aê Diê, tơlơi jih bruă, ñu iâu kâo mŭt leh anăn lač jăk, kyua kâo kjăp hŏng ñu nanao. Snăn ñu čuôm kâo hlăm sang ñu, kâo srăng bŏ Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng bŏ Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Tơ hruê kâo nao, kâo čiăng nao hưn kơ jih jang mnuih brei lui klei soh, snăn phung diñu dưi tlaih mơh, msĕ si kâo dôk mơak nanao. Kâo srăng bŏ Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng bŏ Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Amâo mâo klei soh ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, amâo mâo klei soh ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, drei srăng dôk mơak nanao. Amâo mâo klei ruă ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, amâo mâo klei ruă ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, drei srăng dôk mơak nanao. Amâo mâo klei ênguôt ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, amâo mâo klei ênguôt ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, drei srăng dôk mơak nanao. Amâo mâo klei djiê ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, amâo mâo klei djiê ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, drei srăng dôk mơak nanao. Amâo mâo klei mmăt ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, amâo mâo klei mmăt ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, drei srăng dôk hŏng Yêsu. Mâo knŏng klei mơak nanao, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, mâo knŏng klei mơak nanao, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, drei srăng dôk hŏng Yêsu. Ƀuôn jăk ti dlông ti mngač lu ti bi. Kyuadah drei ƀuh leh anôk klei mngač. Ƀiădah Ama dôk guôn tinăn nanao. Êjai ñu mkra kơ drei anôk jăk ti bi. Hlăm anôk anăn, hlăm anôk anăn, siam ti bi, siam ti bi. Ti hang anăn, mơ̆ng snăk drei tuôm mbĭt, drei tuôm mbĭt. Hlăm anôk anăn, hlăm anôk anăn, siam ti bi, siam ti bi. Ti hang jăk, anôk drei čiăng bi tuôm mbĭt. Ti hang anăn drei bi mmuñ đăm mbĭt. Klei mmuñ jăk phung bi đru mâo klei mngač. Ti anôk anăn amâo mâo hnĭng msĕ ƀun ƀin. Ai tiê mơak ƀŭng mmuñ klei hdĭp hlŏng lar. Hlăm anôk anăn, hlăm anôk anăn, siam ti bi, siam ti bi. Ti hang anăn, mơ̆ng snăk drei tuôm mbĭt, drei tuôm mbĭt. Hlăm anôk anăn, hlăm anôk anăn, siam ti bi, siam ti bi. Ti hang jăk, anôk drei čiăng bi tuôm mbĭt. Mmuñ bĕ drei bi mni kơ Aê Diê, kyua ñu brei kơ drei klei khăp prŏng. Leh anăn Yêsu anak ñu djiê kyua drei. Snăn yơh drei jing phung klei sĭt nik. Hlăm anôk anăn, hlăm anôk anăn, siam ti bi, ti hang anăn, mơ̆ng snăk drei tuôm mbĭt, drei tuôm mbĭt. Hlăm anôk anăn, hlăm anôk anăn, siam ti bi, siam ti bi. Ti hang jăk, anôk drei čiăng bi tuôm mbĭt. leh mâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă, kâo huĭ mă tui hlue ih grăp blư̆ bi ti dlông hĭn, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Ƀĭng buăl dôk čiăng kâo, ai tiê kâo amâo ênguôt ôh, kyua Yêsu pap brei leh jih klei soh kâo ară anei. Ơ Aê Diê kiă kriê kâo, Khua Yang kâo knang kơ ih, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang ih thâo, ih jing Ama jang jăk kâo, tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă, kâo huĭ mă tui hlue ih grăp blư̆ bi ti dlông hĭn, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang ih thâo, ih jing Ama jang jăk kâo, tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă, kâo huĭ mă tui hlue ih grăp blư̆ bi ti dlông hĭn, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Phung sui anei, phung sui nhất, phung ya yuôm. Mật độ, mật, mật, mật. Kâo nao kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông tinăn kâo dôk nanao. Aê Diê iêu kâo leh anăn ñu čuh kyuadah Yêsu khăp kâo. Kâo nao kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông, Yêsu tăn ba kâo tinăn. Ơ hlei pô čiăng nao mbĭt hŏng kâo kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông. Ƀuôn Aê Diê dlông amâo mâo mmăt ôh, kyuadah Yêsu jing ngăč. Jih jang ñu siam êdimima, leh anăn drei amâo thâo ênguôt. Kâo nao kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông, Yêsu tăn ba kâo tinăn. Ơ hlei pô čiăng nao mbĭt hŏng kâo kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông. Dah ñu rei kơ kâo kơ luai mơh kâo kơ. Tơm pah asmeh. Luai, luai kâo. Kâo kơ mdih tơm pah nhận xét mdih, nhất kâo kơ. Amâo mâo angĭn ăt kăn mâo kơhŏ snăk hlăm ƀuôn jăk Aê Diê dlông. Ñu suôt klei ruă leh anăn klei djiê, brei drei dôk măk nanao. Kâo nao kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông, Yêsu tăn ba kâo tinăn. Ơ hlei pô čiăng nao mbĭt hŏng kâo kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông. Tinăn hlăk anăn ka mâo pô dưi nao hưn klei mrâo mrang jăk ôh, amâo mâo pô jhŏng ôh, arăng huĭ sơăi, ƀiădah ñu jhŏng nao. Snăn ñu nao ƀu tui êlan tơl êman tiŏ ñu. Ƀiădah leh mâo phung tăt êlan diñu tinăn diñu lač anăn, ƀơ krĭng anei brei răng, anăn amĭ kâo lač, brei drei knang Aê Diê, Aê Diê srăng ba êlan kơ ñu, kơ drei srăng dưi nao truh anôk drei srăng hưn klei mrâo mrang jăk. Snăn, kơ amĭ hmei anăn kâo čiăng klah čŭn ƀiă, jing ñu mă bruă kơ Aê Diê, kơ bruă ƀuôn sang drei, dơ̆ng mơ̆ng phung anak ñu, snăn ñu gui klei ktrŏ, ƀiădah hmei truh tinei. Snăn yơh wăt kơ adei kâo tinăn leh anăn mbĭt hŏng diih thâo leh. Snăn yơh, amâo djŏ knŏng arăng ngă kơ adei kâo tinăn ôh, mbĭt hŏng diih anăn, ƀiădah arăng wăt kơ diñu mơh, snăn yơh kơ klei truh, klei dleh dlan kơ diñu. Snăn hmei mĭn Aê Diê ba leh hmei anôk jăk jĭn anei. Snăn hmei iêu ba diñu hriê kơ anei, hriê hmei čiăng kơ mdei mơ̆ng kơ jih jang klei suăi ktrŏ ñu ti dih anăn, ñu gui, msĕ si diih tŭm gui anăn. Snăn ƀiădah mông anei, năng ai ñu hdră Aê Diê, diñu mâo truh mông ñu iêu leh amĭ hmei. Năng ai ñu bi leh leh bruă ñu. Snăn yơh, jih năng yơh klei knhâo phung aê êa drao ƀơi anei digơ̆ răng mgang. Amâo lŏ mčeh ôh kơ klei digơ̆ đru. Snăn yơh tơdah drei klei truh pơ anôk Việt Nam amâo mâo dưi hmao ôh. Ƀiădah Aê Diê ñu mâo hdră năng ai ñu amâo mâo mnuih dưi kơ̆ng ôh. Anei jing klei myang Aê Diê, jing hlăm klei Bibel lač leh. Kyuadah leh mâo sa čô mnuih ñu lĕ leh hlăm klei soh, snăn yơh drei klei bi ênoh mưn klei soh anăn jing klei djiê. Snăn drei amâo dưi lŏ kgăn ôh hlăm jih jang klei anăn. Snăn yơh Aê Diê iêu ñu, wăt tơdah klei knhâo, klei thâo ti lăn ala amâo dưi kơ̆ng ôh dŏ anăn. Snăn hmei bŏ hŏng klei ênguôt kơ klei anăn, ƀiădah hmei mâo klei đăo. Drei mâo klei đăo, diih mâo klei đăo, tinăn snăn asei mlei ñu luč leh, ƀiădah leh mngăt ñu dôk mdei hlăm Khua Yang. Snăn dŏ anăn yơh drei tui duah. Klei hdĭp hlăm kđeh anei, jing bŏ hŏng lu klei dleh dlan, drei găn lu klei knap mñai. Ƀiădah tăp năng Aê Diê năng ai ñu mâo hdră kơ drei hŏng klei đăo, drei srăng mâo klei bi juh klei anei. Snăn yơh diih thâo kơ klei truh kơ asei mlei ñu, kơ klei ñu luč anei, kyuadah leh kơ dŏ kơ klei ruă ară anei anăn. Anăn yơh jing arăng gĭr, arăng mdrao, tinei jăk snăk arăng tŭ drông arăng mdrao. Arăng amâo mâo dlăng kơ mnuih anei mnuih dih ôh. Ƀiădah, kyuadah anăn jing klei truh kơ anak mnuih kơ grăp čô drei leh. Snăn, kơ klei bi juh kơ hmei tinei jing diih nao tinăn. Diih dôk hŏng diñu, hŏng adei hmei tinăn, hŏng anak hmei. Anăn jih jang găp djuê drei tinăn snăn čang hmăng kơ drei srăng bi tuôm. Wăt hlăm kđeh leh anăn hlăm mngăt. Drei mâo hlăm klei đăo, drei srăng bi tuôm sĭt nik, kluôm dhuôm wăt hlăm kđeh leh anăn hlăm mngăt drei. Snăn hmei bi mĭn nanao kơ diih, diih gui klei knap, klei ktrŏ tinăn. Hmei tinei, kyuadah klei kgăn kơ klei anei yơh pô ñu. Snăn čang hmăng diih lŏ mđrăm mbĭt sa ai, drei wah lač kơ Aê Diê, akâo kơ Aê Diê čiăng, Aê Diê čiăng mâo hdră kơ drei. Kyuadah leh drei gui lu leh, drei gui klei ktrŏ hlăm kđeh anei. Snăn čiăng Aê Diê bi mtlaih drei, bi mtlaih diih tinăn. Snăn kâo čang hmăng mơ̆ng anei pơ anăp Aê Diê ñu srăng hmư̆ klei drei wah lač, leh anăn ñu amâo mâo čiăng ôh drei găn nanao êgao hnơ̆ng drei tui si hŏng kđeh drei. Snăn, lŏ sa blư̆ dơ̆ng kâo bi mni kơ Aê Diê, kơ klei diih thâo khăp kơ găp djuê hmei, kơ gŏ sang hmei, msĕ diih dlăng, msĕ si hmei jing msĕ si sa gŏ sang diih mơh. Dŏ anăn yơh Aê Diê čiăng kơ drei ară anei. Tơdah drei amâo mâo thâo bi khăp ôh dơ̆ng drei anăn snăn jih jang drei ngă dleh snăk. Snăn Aê Diê čang hmăng Aê Diê ñu srăng đru kơ jih jang kơ diih tinăn. Anăn Aê Diê mâo hdră hŏng klei jăk jĭn. Drei wah lač kơ Aê Diê, wăt tơdah drei găn lu klei dleh dlan, ƀiădah drei bi ktang drei pô. Čiăng kơ Aê Diê bi ktang drei, brei kơ drei klei ktang, klei thâo. Čiăng drei dưi găn jih jang klei anăn, snăn drei srăng ƀuh boh mnga. Msĕ si amĭ kâo tinei. Snăn yơh, ñu mă bruă Aê Diê hmei thâo kơ sĭt djăp anôk ƀuôn sang arăng êliê kơ amĭ hmei. Jing kyuadah ñu lu kơ dĭ blŭ leh ñu thâo drông mnuih. Snăn yơh hmei dôk hriăm mơ̆ng ñu ară anei, ñu jing sa čô amĭ atăt ba hmei. Snăn ñu găn lu snăk yơh, mơ̆ng anei kơ hlăm klei đăo. Drei thâo leh ênuk mphŭn. Sang Aê Diê arăng kđăl jih khua pô mtô dôk hlăm sang mnă. Ƀiădah leh klei đăo ñu, ñu amâo lui ôh ai. Snăn ñu nao ƀơh hma ñu čuôn kơŭt. Snăn kâo hlăk hđeh kâo ƀuh. Snăn yơh klei đăo ñu, dŏ anăn yơh kâo mâo klei msĕ si mđĭ ai hur har. Êjai kâo jing hlăk ai kâo anei, kâo mă bruă hlăm sang Aê Diê msĕ mơh. Kơ dŏ anăn mơh ƀuôn sang kâo kral kâo. Kyua hŏng truh kơ bruă anei anăn. Snăn čang hmăng kơ diih. Truh hdơr wah lač, bi juh kơ ama kâo, anăn kơ hmei tinei. Anăn hmei msĕ mơh. Čang hmăng, hmei srăng mâo hdră kơ diih tinăn. Snăn kơ thŭn ti anăp anei amâo djŏ knŏng klei blŭ ôh, čang hmăng kơ klei ruă anei ñu srăng găn jih, leh anăn hdră mrâo srăng jăk jĭn. Sĭt si ñu pia arăng lač anăn hjan, sĭt ñu mâo hjan hnĭm, leh jih hjan hnĭm ñu mâo klei mngač. Ñu mâo klei jăk jĭn, mâo klei êđăp ênang. Snăn kâo bi mni kơ Aê Diê kơ jih jang. Kơ diih, kơ grăp čô kâo amâo dưi thâo anăn diih, snăn kâo kbap mñai. Snăn diih thâo kâo, kâo thâo. Ƀiădah kâo ka thâo anăn diih, leh anăn kăn tuôm blŭ hrăm hŏng diih rei. Snăn mơ̆ng ai ñu kyua mơ̆ng hdră anei, Aê Diê ñu srăng yua leh anăn drei srăng bi jĕ giăm mbĭt lu hĭn, bi thâo kral bi blŭ hrăm. Snăn lač jăk Aê Diê. Ok. Ok. Ta phung đăo ta phung nik Aê Diê, pap mñai đa ñăp klei Jrai đa, klei Êđê đa. Snăn ta, ya ta mâo ƀĭng Jrai, mâo ƀĭng Êđê, anăn yơh ƀĭng ta dôk mơ̆ng anih, klei tnap tap anei, ƀiădah Êđê Jrai, ƀiădah Yuăn. Anăn ta hriê anei jing ta jing sa knŏng djuai sa sel. Ta jing anak mnuih, knŭk kna Yuăn ñu tŭ juă, ngă jhat. Anei yơh ta đuĕ hriê anei ta juh, ta bi mguôp klei mĭn, bi mguôp bruă ta ngă, bi bang čiăng mâo sa pran jua sa klei mĭn. Anăn, tơdah sa mâo sa pran jua sa klei mĭn yơh. Anei jing ƀĭng ta jing ƀĭng đăo kơ Aê Diê. Tơdah ta hriê anei ta jing arăng lĕ mnuih arăng tŭ juă, ta hriê ta dôk, ta hriê, ta drei klei mĭn, ta lăn, ta drei lăn găt, anăn ta djŏ jing ƀĭng đăo Aê Diê, ta mĭn Aê Diê, anăn klei Aê Diê ñu nanao grăp mnĭt mmông, klei Aê Diê blŭ, ñu bi mtô hriăm kơ drei, čiăng drei mâo klei bi mguôp, čiăng drei mâo klei bi mkhăp, anăn jing sa drei đăo kơ Aê Diê, drei mni Aê Diê, drei ti jih jang drei jing sa asei mlei hlăm Krist. Anăn yơh, Aê Diê mâo dôk mbĭt hŏng drei. Anăn drei mni Aê Diê mâo mơ̆ng tinei drei hriê čuh lŏm hrăm mbĭt hlăm gŏ sang phung ama Sli. Leh phung amĭ Sli tinei, leh jih jang anak ñu, leh kơ wăt kơ ama, leh dah ayŏng adei ñu dôk čar êngao, dah wăt Việt Nam. Anăn jing sa klei yuôm, hriê drei, hriê tinei. Anăn dah, anăn lĕ mâo sa boh sang, mâo klei ênguôt hnĭng. Anăn drei jing phung djuê hlăm Krist, anăn drei ênguôt hnĭng mbĭt mơh. Anăn jih jang klei ênguôt hnĭng anăn drei amâo thâo lŏ mjing ôh, snăn drei čiăng Aê Diê bi juh, bi lŏm hlăm gŏ sang, mâo klei ênguôt hnĭng leh jih jang gŏ sang drei msĕ mơh. Drei mni Aê Diê, leh mni jih jang phung drei. Mông anei kâo hưn dah mơ̆ng hdră drei srăng kkuh mpŭ mơ̆ng mông anei. Anei yơh, jing prăp miêt mơ̆ng klei êlan jing kâo pô, jing klei êlan sư̆, jing ama Turi. Anei ta mni Aê Diê leh anăn mơ̆ng hdră 30 mông, mơ̆ng hdră gơ̆ mơ̆ng 9 mông, săm yua klei drei gun kpăk mơ̆ng bruă drei kkuh sa wă ñăm ƀơ̆ng, anăn jing bruă hĕ mông hĕ. Anăn ta mni Aê Diê, anăn yơh, ƀiădah mơ̆ng ta sa, ta jing leh jih jang klei kkuh dơ̆ng mbĭt drei tuh mrô, mmuñ hlăm mrô 186 mơ̆ng klei Êđê, mơ̆ng klei Jrai leh 168. Anăn ta mni Aê Diê leh anăn khua lač, khua hdră leh jing khua pô tâo Y Dăk, Y Suôn Y Dăk. Leh anăn bi sang, klei bi êdah, klei pô djiê, jing ama Sli. Anăn yơh, drei bi, leh anăn drei mmuñ hlăm jih jang mrô 246 mơ̆ng klei Êđê, leh anăn klei Jrai leh 198. Anăn yơh, leh anăn hdră klei Aê Diê blŭ mơ̆ng klei hdră Yôhan. Anăn kâo klah čŭn ƀiă, leh anăn kah mbha klei Aê Diê blŭ jing khua pô mtô, jing Y Mlik Ksơr. Leh wah lač jing bi jưh, krah gŏ sang, mâo klei ênguôt hnĭng jing Y Mlik Ksơr mah. Leh anăn tuč drei jih jang kkuh dơ̆ng wah lač, bruă phung kna leh mmuñ Haleluya. Leh wah lač, ơč mơi jing khua pô mtô Y Mlik Ksơr. Anăn ta bi mni kơ Aê Diê. Mơ̆ng anei ta, ƀing ta hmư̆ leh kâo răk ƀing ta sa êlan kliăng hlăm klei Aê Diê blŭ. Ñu lĕ, êlan kliăng ñu lĕ, Yêsu lač kơ gơ̆: Kâo jing klei kbiă lŏ hdĭp, leh anăn klei hdĭp, hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp wăt tơdah ñu djiê. Anăn jing srăng hdĭp wăt tơdah djiê. Anăn drei mni Aê Diê. Leh anăn mâo sa gŏ sang phung anei, sang phung amĭ Sli, ama Sli jing Aê Diê iêu wĭt, jing arăng mrô 17 mông, mông mlam, tlam hruê 6, mlan 2, thŭn 2021. Dôk hdĭp jing mâo 75 thŭn. Anăn ta mni jing amĭ phung ama Sli jing dôk hdĭp lăn ala anei jing 75 thŭn. Anăn Aê Diê iêu wĭt ñu. 78. Anei Aê Diê 78. Anăn ta mni Aê Diê mơ̆ng anei drei mmuñ hlăm mbĭt, hlăm mrô 186 mơ̆ng klei Êđê. Leh anăn 158 hlăm klei Jrai. Leh ƀing ta mmuñ kơ. Yang Yêsu Krist. Yêhôwa Aê Diê Ama hmei pô mâo jih klei myang. Hmei bi mni lač jăk ih Ama. Wăt tơdah hmei dôk hlăm klei dleh dlan. Ƀiădah ih jing Aê Diê hmei Ama, pô myang. Pô prŏng ti dlông adiê wăt ti lăn ala. Pô hrih adiê leh anăn anak mnuih hmei ti lăn ala anei ơ Ama. Snăn aguah anei Ama ah. Sang Aê Diê tinei Ama ah. Mâo hdră điêt. Ƀiădah bruă anei jing ah, hmei jing anak ih, Ama, hmei đăo kơ ih. Snăn jih jang bruă ênguôt hmei dah mơak. Ƀiădah ih jing Aê Diê hmei, hmei amâo lui ôh Ama ah, bruă ih pô mtă leh. Snăn msĕ si aguah anei hmei mâo hdră điêt, msĕ si ngă čiăng klei bi juh ti krah sang Ama Sali tinei, krah amĭ gơ̆ Ama ah ih pô mă wĭt leh. Snăn êlâo hmei nao hlăm hdră, snăn kâo Yang Mngăt Jăk ih pô dôk mbĭt kơ jih jang mrô sa Ama ah phung dĭng buăl ih anak ih ah čiăng kơ yang ta klei kah mbha hlăm hruê anei. Kyuadah klei blŭ ih hdĭp ih jing klei blŭ myang. Bi juh Ama ah ti krah gŏ sang Ama Sali tinei amâodah lĕ ayŏng adei ñu ti čar Mi amâodah ti ƀuôn Việt Nam ăt msĕ mơh, ơ Ama ah. Kyuadah jih jang bruă anei Ama ah, ih jing Aê Diê hmei, ơ Ama ah. Pô mâo jih klei myang. Leh anăn bruă myang ih srăng ngă Ama ah kơ gŏ sang Ama Sali anei. Dơ̆ng mơ̆ng hruê dôk čang anei Ama ah truh hruê Ama ah digơ̆ srăng hdơr hlăm amĭ gơ̆ Ama ah ti čar Mi dih. Snăn mông anei Ama ah, sa blư̆ dơ̆ng bi mni ih ơ Yêhôwa Aê Diê Ama hmei. Ih pô Yang Mngăt Jăk ih pô dôk mbĭt Ama ah dĭng buăl ih kah mbha leh anăn phung bi blŭ đăo hmei. Msĕ mơh Ama ah, mông anei mông truh kơ hruê mblŏk. Mông anei Ama ah, sa blư̆ dơ̆ng kâo jao jih jang klei wah lač anei. Jih jang phung hmei anei leh anăn hdră aguah anei Ama ah, leh kơ ngă yang. Ih wah lač hlăm anăn yuăn bhăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bi mni kơ abih bang ta, dôk tar êngao, amâodah dôk hlăm sang. Anăn yơh yua ta dôk anei mơ̆ng klei tnap tap, yua kơ klei ruă tưp ƀơi lăn ala, anăn yơh drei ƀu dưi, leh anăn ƀu dưi lu mnuih ôh, anăn drei bi mni Aê Diê mơ̆n wăt tơdah drei mâo dua tlâo čô, drei čiăng juh, leh anăn čiăng mơ̆ng hlăm sang gŏ sang phung kơ mâo klei ênguôt hnĭng. Anăn mông anei msĕ mơh, anăn jih jang klei anăn drei čiăng thâo mơh, ya găt klei ñu truh hlăm klei hdĭp leh anăn amĭ ñu pô, anăn ta čiăng mơh, hlăm gŏ sang kơ ñu, snăn Ama Sali pô ñu čiăng yăl dliê mơ̆ng klei ruă tưp lăn ala, leh anăn Aê Diê iêu wĭt hĕ amĭ ñu pô, anăn drei bi mni kơ Aê Diê, bi mni jih jang drei, leh jao kơ Ama Sali yăl dliê. Snăn yơh, drei lŏ hĭn kơ bi mni kơ Aê Diê. Drei thâo drei jing phung đăo. Snăn yơh, Aê Diê ñu mâo hdră kơ grăp čô drei mdê mdê. Snăn yơh, drei lŏ hĭn, bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê, phung sang Aê Diê, ti Lông Lak, Čư̆ Lông, kơ gŏ sang hmei. Snăn yơh, kâo Aê Diê, snăn kơ drei jăk jĭn. Snăn ti tŭ anei kâo čiăng yăl dliê ƀiă, sĭt nik drei amâo mâo dliê mnăm mnăk ôh, kyuadah mông drei ƀiă mơh. Snăn yơh drei thâo leh anăn ñu msĕ si mnuih Matari ñu leh ƀiă, leh anăn msĕ hlăm kâo ñu dliê mơh, ƀiă kơ klei čuh anei. Snăn yơh drei dliê ƀiă mơ̆ng klei čưng, msĕ si klei ruă. Drei dliê anăn ñu lu yơh, drei amâo mâo mông ôh. Snăn yơh, anăn ñu ti anei mâo mơh lu phung thâo kơ jih klei ruă amĭ hmei, dơ̆ng mơ̆ng êjai ñu dôk kơ ƀuôn sang drei pô. Snăn yơh, tơdah drei ƀuh tui si klei ruă tơdah dôk, drei lač, hŏ tui si klei rah. Năng ai ñu tơdah drei dôk ƀuôn sang, thâo drei dưi găn, hŏng amâo dưi găn, drei ka dưi thâo ôh. Ƀiădah tui si Aê Diê. Snăn tơdah êjai dôk ƀuôn sang klei ruă amĭ hmei ñu kčan ktang leh mơh. Anăn mdrao nanao klei dliê, anăn dah pŏk lu ti amĭ ama yơh. Snăn ƀiădah djŏ knŏng amĭ hmei wăt ama hmei ăt ñu găn klei ruă mơh. Snăn yơh. Ƀiădah ama ñu dưi ƀiă. Ñu ăt dôk gĭr nanao, sa ñu ăt wang, ƀiădah hmei ƀuh mnik ñu amĭ hmei ñu mâo klei gĭr, msĕ si ayŏng kơ yăl dliê knuê anăn. Dơ̆ng mơ̆ng drei ƀuh klei hdĭp amĭ hmei tơdah dliê ñu lu yơh, kơ klei mă bruă Aê Diê, ƀiădah jih klei anăn Aê Diê ñu mâo hdră kơ grăp čô. Snăn yơh wăt dah amĭ hmei găn klei ruă amâo djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk hmei điêt điêt leh, klei ruă ñu ktang. Snăn ƀiădah, kyuadah bruă Aê Diê, snăn yơh. Wăt kơ prŏng Duôn Mâo Ya, wăt kơ amĭ Hniêm, leh anăn phung êpul, êpul mniê diñu. Tăp năng diñu dưi truh msĕ ayŏng Pơlat anăn, anôk tah kbưi wăt truh kơ tỉnh Gia Lai ăt ñu truh mơh. Ƀiădah anăn drei ƀuh kơ klei Aê Diê atăt ba, snăn yơh. Tơl truh kơ mông anei Aê Diê krơ̆ng klei hdĭp amĭ hmei. Snăn yơh, kơ klei truh. Drei ƀuh leh klei dleh dlan kơ lăn ala, snăn yơh, leh anăn amâo djŏ knŏng klei ruă, ƀiădah klei dleh dlan klei hdĭp ti lăn ala anei, wăt kơ klei knŭk kna ñu ngă jhat leh anăn ñu lu mta msĕ si ñu ư̆ prăk. Leh lu klei rŭng răng mơh, tơl păt čiăng ai mơh tơdah msĕ si hmei đuĕ leh truh kơ anei kơ klei phung knŭk kna ñu ư̆ prăk. Ƀiădah anăn ñu bi mdjŏ hŏng klei ruă amĭ ñu huyết áp cao. Snăn yơh drei ƀuh huyết áp cao ñu bŏ hŏng klei dleh tơdah mâo klei msĕ si ư̆ prăk klei ênguôt hnĭng prŏng. Ƀiădah anăn mni lač jăk Aê Diê ăt krơ̆ng klei hdĭp amĭ. Snăn yơh, leh anăn tơl truh kơ hmei hriê kơ anei thŭn 2005. Snăn yơh bi amĭ ama kăn hŏng klei ênguôt. Ƀiădah truh kơ thŭn 2007, snăn yơh bi amĭ ama leh ayŏng adei ngă hră. Ƀiădah klei ênguôt hnĭng kơ anak yơh, msĕ si hmei kơ anei čiăng ƀuh ƀô̆ mta wăt kơ čô. Ƀiădah truh kơ dih, snăn yơh, anăn ñu čiăng drei thâo klei dleh ti anei, anăn amâo mâo êlưih ôh drei dưi tuôm, drei dưi biă đuĕ mơ̆ng anei. Snăn anăn jing hdră Aê Diê. Snăn yơh amĭ hmei ñu dôk čang guôn nanao ƀuh hmei. Wăt dah ñu klei ruă, snăn yơh ñu tăp năng ñu êgah êmăn mơh hŏng klei ruă. Truh kơ dih anăn, kyuadah čang hmăng ƀuh hmei yơh. Anăn yơh diñu gĭr. Wăt tơdah anăn tăp năng anăn năm drao sang êa drao, năm êa drao lu snăk. Ƀiădah anăn msĕ si hrăp mơh msĕ si êgao kơ huă êsei năm êa drao grăp hruê. Aguah tlam, aguah tlam snăn yơh. Ƀiădah ñu ăt gĭr. Snăn yơh, anei anăn jing hdră Aê Diê ta truh mrâo anei năm 2007. Snăn yơh. Snăn yơh. Jing amâo mâo thâo ôh, drei thâo leh, klei ruă drei dơ̆ng msui leh. Klei ruă ñu tar hiu lăn ala anei. Ƀiădah ti dih anăn msĕ si amĭ kâo amâo mĭn ôh kơ klei anei srăng truh kơ ñu. Ƀiădah anăn lĕ phiâo rơ̆ rit klei ruă anăn truh kơ ñu. Anăn yơh hmei jing ñu ka thâo ƀuh mơh êlâo, ƀiădah tơl leh dŏ anăn ñu ngă bi uăt ƀơ asei mlei ñu, ƀiădah ñu mâo klei ruă lu mta leh. Snăn hĭn truh kơ Mi dih ñu bi mlih êrah tơl dua blư̆, ƀiădah êrah amĭ hmei jing arăng lač ñu ung thư leh. Ƀiădah ñu myun dih truh kơ Mi dih, arăng lŏ mlih êrah anăn ñu lŏ mâo klei msĕ si lŏ hdĭp ñu sui ƀiă tinăn. Leh anăn klei ruă bệnh gút, leh anăn lu mta klei ruă mkăn, sĭt yơh kâo amâo thâo yăl dliê mơ̆ng anăn kơ anei. Anăn yơh tuôm hŏng klei ruă anei ñu bi ktang kơ klei ruă anăn, kơ dah ƀơ̆k sŏ. Snăn yơh tơl êrah amĭ hmei ñu jhat mơh, kơ ñu amâo dưi krơ̆ng ôh. Snăn yơh tui si drei ƀuh lu phung ayŏng amai adei mkăn, ñu tuôm klei ruă anei, đa đa ñu dưi găn. Ƀiădah bi amĭ hmei ñu msĕ si ñu mĭn tuôn leh mơh, leh anăn hlăm asei mlei ñu, ñu mâo klei êwăt mơh, kyuanăn yơh ñu amâo dưi găn ôh. Anei ƀiădah anăn wăt dah sĭt yơh hlăm hđeh êrah, găn hŏng klei ênguôt, anei anăn, drei thâo hdră Aê Diê ñu iêu drei hŏng lu hdră, đa hŏng klei ruă, ƀiădah anăn jing hlăm hđeh êrah, ƀiădah hlăm mngăt, anăn mơak mơh, jing amĭ hmei ñu mdei leh. Msĕ si ñu êđăp ênang leh, tơdah hmei ƀuh klei ruă ñu, hmei ăt ênguôt mơh, jing mtrŏ tăp năng dleh dlan snăk bi wa, huă ƀơ̆ng ƀuôl đoh mơh. Anăn yơh Aê Diê iêu ba, kơ Aê Diê amâo čiăng ôh năng ai ñu dôk gui nao klei ruă ƀơ asei mlei. Snăn yơh hmei amâo lŏ dưi tuôm ƀuh ñu ôh, kơ msĕ klei ñu čang hmăng anăn. Tơl truh kơ hruê năm, anăn yơh ñu tuč ai, hmei ƀuh kơ klei anăn lĕ, anei êa drao, tui si lač anăn ayŏng Aê Diê ñu jih năng mơh, klei arăng mdrao, ƀiădah kyua klei ruă anei jing ñu ktang. Snăn yơh arăng amâo dưi mdrao. Ƀiădah mni lač jăk kơ anei êa drao lui dima yơh, ƀiădah arăng amâo mâo msĕ si lui hơăi mang ôh, arăng ăt ngă hŏng klei msĕ si ênang mơh. Snăn yơh hmei ƀuh kơ klei anăn mâo mâo hdră kơ amĭ hmei, snăn yơh ñu mdei leh. Snăn yơh, ară anei hmei ênguôt, snăn yơh kâo yăl dliê, ñu dah yăl dliê ñu lu, snăn dơ̆ng anăn kâo yăl dliê ƀiă kơ klei hdĭp, kơ klei hdĭp anăn. Anei bi mni kơ Aê Diê, leh bi mni kơ pô sang, mâo yăl dliê bah čŭn phung drei, ƀiă klei hdĭp, leh amĭ ñu pô, leh Aê Diê iêu wĭt. Anei msĕ mơh, phung drei hriê anei klei bi mjuh mbĭt. Anei, drei bi mjuh kơ phung drei dôk hdĭp anei. Msĕ mơh, mơ̆ng anei drei bi hmư̆ gŏ sang ñu, čuôn čŭm anăn, anăn mơ̆ng anei msĕ mơh ƀơ̆ng anăp anei, drei mâo klei mmuñ. Klei mmuñ hlăm mrô Êđê 246. Drei mmuñ mbĭt hŏng mrô Jrai leh 198. Jăk ti dlông tiê mngač lu ti Mi. Kyuadah drei ƀuh leh anôk klei mngač. Kyuadah Ama dôk ƀuôn tinăn nanao. Jai yuôm prăk kơ drei dôk jai ti Mi. Hlăm anôk siam ti Mi. Ti hang anăn mă snăk drei tuôm bĭn. Hlăm anôk anăn siam ti Mi. Ti hang čar anăn drei čiăng bi tuôm bĭn. Ti hang anăn drei bi mmuñ dăng mă bĭn. Klei ƀuôn jăk phung bi đru mâo klei mngač. Ti anôk anăn amâo mâo hnĭng msĕ ƀuôn ƀin. Ai tiê mơak phung mmuñ klei hdĭp hlŏng lar. Hlăm anôk anăn siam ti Mi. Ti hang anăn mă snăk drei tuôm bĭn. Hlăm anôk anăn siam ti Mi. Ti hang čar anăn drei čiăng bi tuôm bĭn. Drei bi mni kơ Aê Diê. Kyua ñu brei kơ drei klei khăp prŏng. Leh anăn Yêsu anak ñu djiê kyua drei. Snăn yơh drei jing phung klei sĭt nik. Hlăm anôk anăn siam ti Mi. Ti hang anăn mă snăk drei tuôm bĭn. Hlăm anôk anăn siam ti Mi. Ti hang čar anôk drei čiăng bi tuôm bĭn. Bi mni lač jăk Aê Diê, bi mni jih jang drei, anăn yơh, hlăm klei mmuñ, klei Aê Diê blŭ, jing sa klei yuôm phung drei, ƀuôn jăk Aê Diê, jing jăk Aê Diê yơh. Anăn yơh, kơ grăp čô drei anei msĕ drei čiăng drei dưi nao hĕ kơ anôk ƀuôn jăk anăn. Drei mă mơ̆ng êlan, drei čiăng drei dưi nao. Snăn ăt drei mâo mă Aê Diê brei kơ drei hlăm klei Aê Diê blŭ. Msĕ mơh klei Aê Diê blŭ yơh. Čiăng bi mjuh drei, čiăng bi mtô hriăm drei, čiăng drei ƀăt mă hlăm djŏ êlan, čiăng drei ƀuh hlăm ƀuôn jăk Aê Diê ƀuăn leh kơ phung drei mơh. Drei mni Aê Diê, anăn yơh drei mnăm msĕ mơh, drei čiăng hmư̆ hlăm klei Aê Diê blŭ, leh bi mtô hriăm drei, bi mjuăt drei hlăm klei Aê Diê blŭ, čiăng drei mâo klei hdĭp, čiăng mâo klei jăk mơak hlăm ƀuôn jăk Aê Diê. Anăn yơh, mă mơ̆ng klei Aê Diê yơh, drei srăng thâo êlan drei ƀăt, leh drei srăng thâo leh klei drei blŭ, klei drei hdĭp, msĕ drei hdĭp, leh čiăng drei dưi ƀuh ƀuôn jăk Aê Diê. Anăn msĕ hŏng pô djiê anei, msĕ mơh. Ñu dưi găn leh hlăm klei hdĭp lăn ala, hlăm klei yăl dliê klei Aê Diê blŭ. Leh mmuñ bi mni kơ Aê Diê, leh jih jang bruă ñu ngă. Anăn yơh, Aê Diê mkă leh truh hruê ñu. Anăn bruă ñu ngă ñu jih leh lăn ala. Anăn yơh Aê Diê brei ñu nao mdê, mă mbĭt Aê Diê dôk dih. Anăn drei msĕ mơh drei čang hmăng dih yơh. Yua kơ drei dôk lăn ala anei, drei klei thâo ôh klei hdĭp drei. Sang jai anei drei dôk hlăm gleh, anôk gleh knap, anôk gleh glan, anôk huĭ hyưt. Anăn yơh čiăng drei mâo klei gĭr. Anăn drei hriăm mơ̆ng klei Aê Diê blŭ yơh, Aê Diê blŭ yơh, srăng ktrâo kơ drei. Čiăng klei Aê Diê blŭ yơh, čiăng dưi bi kjăp drei hŏng Aê Diê. Klei Aê Diê blŭ yơh, čiăng dưi kral bruă drei hdĭp, čiăng djŏ tui Aê Diê čiăng. Anăn drei bi mni kơ Aê Diê, mni jih jang phung drei msĕ mơh hŏng anei, drei lač hmư̆ mơ̆ng klei Aê Diê blŭ, drei kgŭ dơ̆ng hrăm mbĭt, drei jao kơ khua pô mtô drei, hriăm drei mbĭt. Snăn êlâo hĭn kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê, leh anăn lač jăk kơ jih jang phung găp djuê djuê ƀuôn drei. Hruê anei drei bi truh ti krah wah gŏ sang, drei mâo sli, amĭ sli. Snăn mâo amĭ ñu pô Aê Diê iêu leh. Anăn yơh drei bi truh ti anei kŭp kŭm nông anăn. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê. Snăn hlăm klei Aê Diê blŭ čih leh hlăm Rôm 12 êlan 15. Ñu mơak leh mbĭt hŏng phung mơak, leh anăn hia mbĭt hŏng phung hia. Kyua drei sa kdrêč hlăm asei mlei Yang Krist. Snăn mâo sa čô mâo klei ênguôt, drei bi ênguôt mbĭt. Snăn hlăm klei bi ênguôt anăn amâo mâo ôh êgao hĭn kơ klei yuôm hĭn. Anăn klei Aê Diê blŭ, leh anăn bi juh drei. Êjai drei mâo ti krah klei ênguôt anei. Snăn lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung drei hruê anei. Snăn mông anei msĕ mơh êlâo kơ drei sa mŭt dôk hlăm klei Aê Diê blŭ. Kâo čiăng dlăng kơ drei hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 14, kdrêč 1 truh kơ 6. 1 Kôrantô kdrêč 15, hlăm 12 truh kơ 11. Snăn ñu čih kơ drei snei. Leh, đăm brei ai tiê diih rŭng răng ôh, đăo kơ Aê Diê leh đăo kơ kâo msĕ mơh. Hlăm sang Ama kâo mâo lu anôk dôk, leh kâo mâo dôk, snăn hĕ anei kâo nao êlâo hĭn leh mkra anôk kơ diih dôk. Leh anăn kâo srăng lŏ hriê djăl mă ba diih kơ ti anôk kâo dôk, tinăn diih srăng dôk mbĭt. Snăn drei lač jăk kơ Aê Diê. Drei lŏ dlăng hlăm hdruôm hră 1 Kôrantô, čih snei. Ñu čih snei kơ drei. Dơ̆ng mơ̆ng êlan 12. Anei. Ƀiădah tơdah arăng mtô klei Krist kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê, si ngă mâo đa đa hlăm phung diih lač amâo mâo klei kbiă lŏ hdĭp leh kơ mơ̆ng phung djiê ôh? Tơdah amâo mâo ôh klei kbiă lŏ hdĭp mơ̆ng phung djiê, Krist kăn kbiă lŏ hdĭp rei. Leh tơdah Krist amâo lŏ kbiă lŏ hdĭp ôh, klei hmei mtô kơ diih jing hơăi mang. Leh anăn klei diih đăo jing hơăi mang mơh. Wăt tơdah mĭn hmei jing phung hưn soh kơ Aê Diê. Kyuadah hmei hưn kơ bi sĭt leh klei Aê Diê lŏ bi hdĭp leh Krist, kbiă mơ̆ng ñu mâo klei lŏ bi hdĭp gơ̆ ôh tơdah sĭt phung djiê amâo lŏ hdĭp ôh, kyuadah tơdah djiê amâo lŏ hdĭp ôh, snăn Krist amâo lŏ hdĭp ôh. Tơdah Krist amâo lŏ hdĭp ôh, klei diih đăo jing hơăi mang. Leh anăn diih ăt dôk hlăm klei soh yơh. Snăn phung đăo kơ Krist djiê leh anăn ăt luč msĕ mơh. Tơdah knŏng hlăm klei hdĭp anei drei mâo klei čang hmăng hlăm Krist, drei jing phung knap mñai hĭn kơ jih jang. Ƀiădah ară anei Krist kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê, jing boh hlâo hlang kơ phung djiê. Kyuanăn, kyuadah klei djiê truh leh mơ̆ng kơ sa čô mnuih, msĕ snăn mơh klei kbiă lŏ hdĭp mơ̆ng phung djiê truh kơ sa čô mnuih. Snăn drei lač jăk Aê Diê, kâo čiăng drei sa ai bi tlă kơ anei. Aê Diê Khua Yang hlăm anăn Anak Yang Yêsu Krist, snăn mông anei anak dôk dơ̆ng, kui kŏ luă gŭ ti anăp ih, êlâo hĭn kâo ih pô pap kơ yang ktang klei soh jhat kƀah awăt, klei mnang tơl anak ti anăp ih, leh ti anăp dĭng buăl anak čô ih. Ơ Khua Yang, snăn hruê anei hmei mâo sa hdră kơ klei bi kƀĭn, kyuadah mâo sa ti krah gŏ sang ti adei Ama Sli anei. Snăn ñu mâo klei ênguôt kyuadah ih pô iêu leh amĭ ñu, snăn ih pô jing mtă kơ hmei. Hlăm hdruôm hră Rôm kdrêč 12, êlan 15. Ih lač brei mơak mbĭt phung mơak, leh anăn hia mbĭt phung hia. Snăn mông anei hmei amâo mâo lŏ klei mkăn ôh, kơ anăn hmei bi juh hmei hlăm klei ih blŭ, êjai hmei dôk hdĭp hlăm lăn ala anei. Snăn mông anei msĕ mơh, ka lŏ hmei hmư̆ klei ih blŭ anei, ih pŏk hlăm lam ai tiê klei mĭn hmei. Jih jang sa ai mbĭt tăm riăm klei blŭ hdĭp anei. Leh čiăng yua klei hdĭp hmei, leh čiăng kơ hmei dưi dôk prŏng, leh čiăng hruê čang hmăng. Snăn ih đru anak msĕ mơh, ih pŏk hlăm ƀăng êgei mpă anak, leh anăn hŏng Yang Mngăt Jăk ih pô gĭt gai amâo djŏ tui si ai tiê, leh anăn kđeh rah anak ôh, Khua Yang. Snăn mông anei msĕ mơh ka lŏ kăn jao mông anei, lŏ lač anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo čiăng drei dôk gŭ. Snăn, kâo lač jăk Aê Diê, drei mrâo hmư̆, drei ktuê hlăm klei Aê Diê blŭ, ƀiădah mông drei ƀiă čĭt đuč, leh anăn drei srăng nao kâo klah čŭt đuč. Snăn anei jing msĕ si boh blŭ Yang Yêsu êjai ñu dôk hdĭp ti rŏng lăn ala anei. Snăn drei thâo kơ Yang Yêsu ñu trŭn hriê ti lăn ala, ya ngă ñu čiăng hriê trŭn lăn ala. Kyuadah drei ƀuh hlăm klei Aê Diê blŭ ñu čih. Ñu lač klei myang Aê Diê trŭn leh kơ kâo. Kâo hriê ti lăn ala anei ba klei mrâo mrang jăk kơ phung ƀun ƀin rin tap knap mñai. Phung kngăl leh thâo hmư̆, phung kmlâo thâo blŭ. Drei ƀuh klei anăn. Leh phung bum leh ñu dưi ƀuh. Phung ktư̆ juă ñu mâo klei êngiê, phung krư̆ kđăl mâo klei phưi, jih jang phung ruă duam ñu mâo klei hlao. Snăn drei ƀuh ñu hriê ti lăn ala anei jing msĕ si bi sĭt mơ̆ng klei khua pô hưn êlâo Êsai. Snăn arăng srăng kkiêng, leh anăn ñu srăng klang klei kiă kriê. Drei ƀuh arăng srăng bi anăn ñu jing Êmanuel, ñu dôk mbĭt, ñu jing kđeh rah mnuih ñu hriê ti lăn ala anei. Ƀiădah ñu mâo dua knuih jing. Drei amâo mâo ôh knuih myang. Ñu mâo knuih kđeh, leh ñu mâo knuih myang. Drei ƀuh klei anăn. Anăn jing klei bi sĭt kơ klei khua pô hưn êlâo. Ñu hriê anăn jing msĕ si ñu jing mnơ̆ng ngă yang hdĭp. Djiê ti kyâo bi kal. Tloh tâo hruê ñu kbiă lŏ hdĭp ñu đĭ wĭt ti dlông. Snăn drei lač jăk kơ Aê Diê. Ya ngă kâo čiăng yăl dliê klei anăn, čiăng drei thâo kơ ñu phŭn čar than Nga. Mơ̆ng mâo êa ƀlĕ lĕ êa hlĭm hjan. Anăn drei čiăng thâo kơ klei Khua Yang Yêsu ñu trŭn hriê ti lăn ala anei. Snăn drei ƀuh klei anăn. Snăn drei ƀuh ñu hriê ti lăn ala, drei ƀuh klei bruă Khua Yang ngă. Ñu nao ti ƀuôn anei, ƀuôn dih, drei ƀuh anăn. Ñu mtô klei mrâo mrang jăk, ñu bi êdah klei myang, ñu suôt yang jhat, ñu lu mta bruă ñu ngă. Leh ñu mjing kpŭng, ñu mčiêm mnuih ƀun ƀin rin tap knap mñai. Anăn jing drei ƀuh klei myang Aê Diê ñu bi êdah kơ mnuih drei ênuk anăn. Jing klei yuôm bhăn. Tơdah ñu amâo bi êdah anăn jing mnuih drei amâo mâo đăo ôh. Snăn drei ƀuh kơ klei anăn ênuk anăn. Snăn leh ñu mă bruă, 3 thŭn ñu mă bruă kơ ama ñu. Snăn ñu amâo lŏ dôk ti lăn ala anei ôh. Ñu đuĕ wĭt yơh, jing bruă ñu leh leh. Ñu mjưh tăp anei, ñu mdei tăp anăn yơh. Snăn ñu wĭt. Tơdah leh ñu wĭt si ngă, phung ƀĭng kna ñu rŭng răng snăk. Ênguôt hnĭng snăk. Ya ngă klei ñu ênguôt? Kyuadah snei. Tơdah Yang Yêsu ñu dôk ti lăn ala anei lĕ, Yang Yêsu yơh pô mtô atăt diñu, răng kriê diñu, dlăng ba diñu, leh djăp mta bruă. Msĕ snăn tơdah hmư̆ Yang Yêsu, ñu đuĕ wĭt yơh. Snăn phung ƀĭng kna ñu bŏ hŏng klei ênguôt, rŭng răng. Drei ƀuh klei anăn. Rŭng răng. Ñu rŭng răng. Ya ngă rŭng răng? Amâo mâo pô juh diñu lŏ ôh. Amâo pô mtô atăt kơ ñu ôh, drei ƀuh klei anăn. Snăn hlăm hdruôm hră Yôhan anei, kdrêč 14 êlan 1 truh kơ 3. Yêsu lač kơ ñu: Đăm brei ai tiê diih rŭng răng ôh, đăo kơ Aê Diê leh đăo kơ kâo msĕ mơh. Hlăm sang Ama kâo mâo lu anôk dôk, lač amâo djŏ msĕ snăn, kâo nao êlâo hĭn mkra anôk kơ diih dôk, leh anăn kâo srăng lŏ hriê djăl, mă ba diih ti anôk kâo dôk, tinăn diih srăng dôk mbĭt. Hăng drei ƀuh klei anăn. Snăn ñu lač ti êlan ih. Hlăm êlan 6 ñu čih. Ñu lač, kâo jing êlan sĭt nik kơ klei hdĭp, amâo mâo pô nao kơ Ama knŏng hjăn kâo yơh. Ăt hlăm êlan 14 anei ñu čih. Diih amâo đăo hĕ kâo dôk hlăm Ama, Ama dôk hlăm kâo, kâo hŏng Ama jing sa. Yêsu ñu čiăng lač, ñu jing Aê Diê, Aê Diê dôk hlăm ñu, ñu hlăm Aê Diê. Drei ƀuh kơ klei anei. Ñu dôk hlăm Aê Diê, ñu Aê Diê tlâo čô yang. Ñu hriê ti lăn ala anei ñu mă kđeh mnuih. Ƀiădah ñu bi mdian anăn hŏng Yang Mngăt Jăk kkiêng kơ ñu. Ñu mơ̆ng mngăt myang, drei ƀuh. Anăn ñu Aê Diê tlâo čô yang, Aê Diê Ama pô kơ bŏ hŏng klei khăp, Yêsu Krist Anak bŏ hŏng klei pap, Yang Mngăt Jăk. Ñu pô, ñu pia anăn, ñu pô dôk mbĭt. Ñu mâo prŏng ĭt ñu. Ñu đư dôk klei khăp, ñu mtăp klei thâo amâo mâo hlei pô prŏng, tŭt kơ ñu pô yơh. Snăn ƀĭng kna ñu ênguôt. Tơdah ñu amâo thâo săng ôh Yêsu lač ñu mă lŏ. Ñu wĭt srăng lŏ hriê djăl. Mă ba ti anôk. Snăn drei lač jăk kơ Aê Diê. Snăn mơh hruê anei, drei bi mni kơ Aê Diê. Ti krah wah gŏ sang ti drei Ama Sli, Amĭ Sli. Leh anăn anak diñu, snăn Aê Diê iêu wĭt leh aduôn diñu. Snăn diñu ênguôt. Tơdah anăn drei lač jăk kơ Aê Diê. Tơdah anăn drei pô anăn ăt drei ênguôt mơh. Ih ya ngă klei ênguôt. Ñu lač amĭ yơh. Pô ƀă kniêm ñu. Pô ñu anei, kiêng êwiêng. Ñu pia. Kuĕ eh mpeh pui, hruê mlam. Pŭ kniêm čiêm rông gŭng eh m'iêk truh dam ƀăng knô thâo rô huă mnăm. Êkei truh dam đưr ama, mniê truh êra đưr amĭ. Ară pia. Msĕ snăn. Tơl mâo anak, mâo čô, mâo čĕ. Snăn ênguôt yơh. Drei ênguôt. Ênguôt yơh. Snăn drei lač jăk ƀiădah klei ênguôt anăn drei bi mni kơ Aê Diê. Ƀiădah mâo klei đăo. Ƀiădah drei hlăm klei Aê Diê blŭ ñu lač. Kyua sa čô mnuih klei soh ñu mŭt leh hlăm lăn ala. Kyua klei soh anei ñu mâo klei djiê, klei djiê truh kơ jih jang mnuih, jih jang mnuih drei soh leh. Jih jang mnuih drei soh leh. Kyua boh klei soh anei ñu mnuih drei anei, ñu jing klei djiê. Klei djiê hlăm kđeh. Ƀiădah bi mni kơ Aê Diê. Anăn grăp čô drei. Amâo mâo pô dưi hngah kơ klei djiê. Hlăm Hêbrơ ñu čih kơ drei, kdrêč 9 êlan 27. Jih jang drei djiê knŏng sa bliư̆ leh tŭ klei phat kđi ti anăp Aê Diê. Amâo mâo pô dưi hngah ôh. Ñu čih hlăm Klei Mmuñ Hđăp, drei ƀuh kdrêč 90 ñu čih kơ drei, djŏ wir drei pô drei nao yơh. Kyua klei anăn Aê Diê ñu tăm pah leh. Êkei thâo djiê, mniê thâo ruă, mă bruă bŏ, êa khŏ khang drei dôk hdĭp anăn. Leh dlan êdimima. Drei mâo hngah Klei Mmuñ Hđăp ñu lač kăn, 70 thŭn ba sui ñu, 80 thŭn bŏ klei dleh knap drei ƀuh. Kyua klei anăn Aê Diê blŭ ñu čih leh. Drei ƀuh klă. Msĕ snăn anei, ƀiădah drei mâo klei mơak leh. Mâo klei đăo. Mă tŭ leh anăn Khua Yang Yêsu Krist jing pô bi mtlaih drei. Si ngă anăn, drei ƀuh drei dlăng kơ anei hlăm 1 Kôrantô kdrêč 15 dơ̆ng mơ̆ng êlan 12. Ñu lač anăn, tơdah Krist amâo kbiă lŏ hdĭp, leh anăn klei hmei mtô kơ diih jing hơăi mang. Leh klei diih đăo jing hơăi mang. Krist jing boh hlâo hlang klei kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê tal êlâo. Msĕ mơh drei jing msĕ si kbiă lŏ hdĭp msĕ si Krist. Ñu pô kbiă lŏ msĕ mơh. Leh drei lưh lưh asei mlei drei mâo yuôm anei. Drei lŏ mâo asei mlei mrâo. Anei drei ƀuh hlăm hdruôm hră Kôrantô anei lu phung ênuk anăn anei jing ñu đăo đing, ñu amâo đăo ôh kơ klei Khua Yang kbiă lŏ hdĭp leh. Snăn drei ƀuh klei anăn. Anăn anei hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 11, êlan 25. Ñu lač kâo jing klei kbiă lŏ hdĭp, leh anăn klei hdĭp hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp wăt tơdah ñu djiê tŭ mơh. Snăn găp jih jang găp djuê djuê pul drei tinei msĕ. Đa đa ñu mâo ñu mĭn. Klei hdĭp anăn msĕ si kđeh. Asei mlei drei amâo thâo brŭ, amâo thâo rai hdĭp nanao. Ai, amâo djŏ snăn ôh. Ƀiădah klei hdĭp anăn lĕ jing msĕ si drei ƀuh anăn. Drei đăo anăn jing msĕ si hlăm mngăt myang. Anăn yơh jing klei amâo mâo thâo djiê. Leh anăn amâo thâo rai ôh. Ƀiădah mơ̆ng klei drei dưi thâo klei anăn lĕ, Yêsu lač ñu jing klei kbiă lŏ hdĭp, leh anăn klei hdĭp. Hlei pô đăo kơ ñu srăng hdĭp wăt tơdah djiê leh. Drei čiăng thâo klei anăn. Hlăm Phŭn Dơ̆ng, hră Mphŭn Dơ̆ng ñu čih kơ drei. Kdrêč 2 êlan 7. Aê Diê mmuôn mnuih drei hŏng ƀruih lăn. Leh Aê Diê ƀur êwa hlăm ƀăng êdŭng mnuih drei, mnuih drei mâo mngăt hdĭp. Leh anăn Aê Diê lač, ơ mnuih, lŏ wĭt bĕ kơ ƀruih lăn. Snăn kđeh drei wĭt kơ lăn. Êrah leh drei wĭt kơ êa. Êwa hdĭp anei jing dŏ Aê Diê, wĭt kơ Aê Diê. Čiăng kơ brei drei thâo snăn. Anăn anei klei đăo anăn. Drei klei yuôm kơ mnuih drei Aê Diê hrih drei lĕ tui si rup ñu pô. Klei yuôm mnuih drei lĕ, mnuih drei mâo mngăt hdĭp. Mngăt hdĭp anei, Aê Diê čiăng kơ mnuih drei mâo klei bi mguôp, klei drei đăo bi mguôp hŏng Aê Diê hlăm mngăt myang. Snăn drei lač jăk Aê Diê. Drei amâo mâo ngă ôh kơ klei. Anăn drei mơak. Mơak phung djiê hlăm Yêsu Krist. Drei ƀuh anăn phung djiê ñu čih kơ drei hlăm hdruôm hră Klei Bi Êdah, amâo djŏ čih ya. Hlăm Klei Bi Êdah, hlăm hdruôm hră Klei Bi Êdah, drei 14 êlan 13. Ñu lač mơ̆ng ară anei amâo lŏ mâo klei bi kmhal ôh phung djiê hlăm Yêsu Krist. Si thâo mâo klei bi kmhal? Êlâo ñu jing dôk hlăm klei soh ñu wĭt đăo leh. Ñu lui leh yang kkuh mpŭ rup yang, yang jhat. Leh ñu kmhal leh kơ klei soh. Ñu bi doh leh hŏng êrah Yêsu Krist. Msĕ snăn. Truh kơ ñu djiê jing ñu amâo mâo lŏ klei bi kmhal ôh hlăm Yêsu Krist. Aê Diê pap brei leh. Anei phung ka đăo. Leh anăn phung đăo leh mơh. Ñu pia anăn ka mâo klei hdĭp mrâo, ka mâo klei mlih mrâo, ka mâo klei êngeh doh ôh ti anăp Aê Diê. Anăn ăt ñu dôk klei bi kmhal. Msĕ si drei dôk ti lăn ala anei. Msĕ yang aduôn anei, Aê Diê iêu wĭt leh ñu. Ñu mơak leh. Bruă ñu mă ti lăn ala ñu jưh tăp anei mdei tăp anăn. Msĕ ñu leh bruă leh. Drei anei drei dôk huĭ. Drei dôk ti lăn ala anei. Drei huĭ drei amâo thâo răng kriê ôh. Dôk hdĭp amâo mâo djŏ hlăm klei bhiăn Aê Diê ôh. Klei bhiăn phung đăo ôh. Huĭ drei dôk ti êngao kơ klei bhiăn phung đăo. Hdĭp tui si kđeh êrah drei. Ti êngao anei drei bi êdah mnuih đăo ƀiădah hlăm lam dih, knuih drei anăn. Msĕ si knuih jing drei, klei juăt drei, msĕ si lăn ala. Drei amâo mâo dưi mŭt hlăm ƀuôn doh jăk Aê Diê, kyuadah ƀuôn doh jăk anăn ñu pioh kơ phung doh jăk. Dưi kơ mŭt hlăm ƀuôn jăk Aê Diê. Phung soh mrŏ, ngăn drăp, amâodah ti lăn ala anei. Amâo mâo dưi dưn ƀuôn ala mtao Aê Diê. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê. Anăn anei drei ƀuh. Klei Aê Diê blŭ ñu čih, yuôm snăk. Phŭn dô dih ya, kâo dôk, drei năng ai ñu lu ƀơ anei. Sa tinei ayŏng Ai Lư, leh anăn tinei phung dô Ma Đô, leh anăn tinei amai Yă Mŏng. Amai phung amĭ Kim tal êlâo yơh. Phŭn dô dih drei ngă yang hđăp anăn ăt nao kơuh mngăt mơ̆ng êa dih. Tơdah sa čô mnuih ruă duam. Leh truh kơ sang anăn. Ñu lač, truh leh hĕ, mnuih pơ sang lač, ơ truh leh mngăt. Anăn drei ƀuh phŭn dô drei ka đăo kơ Aê Diê ôh, drei ka thâo ôh Aê Diê pô thê, Aê Diê pô hrih mjing. Ƀiădah phŭn dô drei thâo mơh mnuih drei mâo mngăt hdĭp, drei ngă yang hđăp. Djŏ mơh, yang mâo. Anăn anei drei ƀuh hlăm klei Aê Diê blŭ čih. Drei thâo Aê Diê mâo sĭt. Drei dlăng kơ adiê leh lăn ala. Mnuih kmưn drei. Leh drei dlăng kơ hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ ñu čih. Aê Diê mâo sĭt. Anăn mnuih drei mâo mngăt hdĭp. Anăn drei đăo anei. Sĭt nik drei dôk ti lăn ala. Kđeh êrah drei. Brŭ rai, ƀrư̆ ƀrư̆, msĕ si Yôp. Ƀiădah anăn, hlăm klei đăo, hlăm mngăt myang, ñu mâo klei êngeh doh. Drei ƀuh msĕ si klei hdĭp. Drei ƀuh. Mâo êngeh doh. Drei ƀuh klei anăn. Msĕ si Êlazar, drei ƀuh. Ñu djiê. Lăn ala anei sŏ mnŏ đa anei dih. Ƀiădah leh ñu djiê si ngă ñu dôk ti nah mda Y-Abraham. Anăn ƀĭng mdrŏng, ƀĭng amâo đăo ôh, ñu djiê si ngă. Ñu dôk hlăm ênao pui hlei dih. Mngăt ñu bi kmhal drei ƀuh klei anăn. Anăn drei lač jăk kơ Aê Diê. Anăn drei ƀuh ñu čih hlăm hdruôm hră. Klei Aê Diê blŭ anei hdruôm hră Khua Pô Mtô. Kdrêč 12 êlan 7. Leh anăn ƀruih lăn gơ̆ srăng lŏ wĭt kơ ƀruih lăn. Leh anăn mngăt leh wĭt kơ pô hrih mjing gơ̆. Anăn drei ƀuh. Hlăm klei Aê Diê blŭ ñu čih klă kơ drei. Tơdah drei ksiêm hlăm klei Aê Diê blŭ. Mnuih drei mâo mngăt hdĭp. Msĕ snăn tinei drei lač jăk Aê Diê. Hruê anei drei mâo hruê bi ênguôt mbĭt. Bi juh ti krah wah gŏ sang, drei Ama Sli, Amĭ Sli. Drei ƀuh mbĭt jih jang drei. Boh nik nak gŏ sang drei. Drei čiăng tuôm mơh. Êang dhuôn anei. Knŏng anei hĭn mrô sa brei drei dôk wah lač. Jêñ jêñ wah lač grăp hruê, drei čiăng drei dưi dôk kjăp hlăm klei đăo. Snăn kơ sa hruê drei srăng tuôm mbĭt hŏng msĕ si êang dhuôn anei hlăm ƀuôn jăk Aê Diê. Anăn yơh klei yuôm bhăn. Amâo lŏ mâo klei mkăn ôh. Klei kñăm čiăng drei. Klei drei đăo anei. Drei ƀuh anăn, čiăng kơ drei mâo klei hdĭp hlŏng lar hlăm mngăt dih. Ti si ngă drei čiăng mâo klei hdĭp anei hĭn, drei dôk grăp hruê drei wah lač. Leh anăn dôk kjăp hlăm Khua Yang, leh ngă djŏ tui si klei Khua Yang mtă. Gưt klei Aê Diê blŭ. Anăn yơh sa hruê drei dưi bi tuôm. Snăn drei lač jăk Aê Diê. Anăn hlăm klei Aê Diê blŭ ñu bi sĭt jih leh. Snăn kâo lač jăk, anăn Yêsu ñu sŏng ƀuăn, drei amâo mâo sŏng ƀuăn ôh. Ñu lač kâo jing klei kbiă lŏ hdĭp, leh anăn klei hdĭp hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp. Wăt tơdah ñu djiê dih mơh. Hlăm kđeh dah drei djiê. Ƀiădah mngăt anăn, mngăt hdĭp phung găp djuê. Mngăt anăn ñu hdĭp hlŏng lar, amâo thâo rai, amâo thâo brŭ ôh. Ñu dôk nanao, anăn jing mngăt myang, mngăt Aê Diê pô. Snăn mâo pô lač, si ngă mâo mngăt đa, đa anei dih. Ñu lač ngă, djiê kơ jih đa đa. Drei ƀuh msĕ si. Tơdah anei hĭn msĕ si. Čiăng ƀuh đa. Msĕ si wa angĭn anei. Tơdah drei amâo mâo, drei bi wa drei thâo ƀuh mơh. Drei amâo thâo ƀuh. Êwa. Msĕ snăn mơh, mngăt myang drei amâo mâo dưi thâo ƀuh ôh. Tơdah Aê Diê mă hĕ. Ñu pia snăn, êwa klei hdĭp anăn. Mnuih drei nao đuĕ nao yơh. Hlăm kđeh anei. Drei amâo lŏ thâo bi êwa ôh. Drei ƀuh klei klă anăn. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê. Anăn yơh hruê anei. Mrô sa, drei ƀuh anăn. Khăm Khua Yang Yêsu ñu đăm brei drei rŭng răng ôh. Đăo kơ Aê Diê, đăo kơ ñu msĕ hlăm sang Ama ñu mâo lu anôk dôk. Ñu nao êlâo mkra anôk kơ drei dôk ñu srăng djăl mă ba drei. Mrô tal dua si ngă, drei ƀuh anei jih jang mnuih drei, kyua sa čô mnuih klei soh mŭt leh hlăm lăn ala. Kyua klei soh anăn ñu mâo klei djiê, Aê Diê phat kđi. Klei djiê truh jih jang drei. Ƀiădah anăn drei, klei djiê anăn jing Khua Yang Yêsu Krist, ñu jing boh hlŏng hlang kơ klei djiê leh, klei kbiă lŏ hdĭp leh. Ñu dưi leh mơ̆ng klei soh klei djiê. Msĕ snăn, hlei pô đăo kơ ñu srăng hdĭp wăt tơdah djiê dih mơh. Anăn yơh klei bi juh drei, êjai drei găn ti lăn ala anei. Drei thâo kơ jih jang mnuih srăng djiê, ƀiădah mngăt drei anăn hdĭp. Drei ƀuh ñu čih hlăm drei Klei Mphŭn Dơ̆ng kdrêč 2 êlan 7, leh anăn hlăm hdruôm hră Khua Pô Mtô kdrêč 12 êlan 7. Drei wĭt kơ sang drei pŏk dlăng, drei dlăng. Anei yơh klei ƀuăn. Drei dôk lăn ala anei thâo djiê, thâo rai, thâo brŭ. Drei lăn ala anei knŏng bhiâo đuč drei thâo. Drei msĕ si mnga aguah ñu čăt. Yang hruê mblang, tlam bliu, čih klei mmuñ hđăp. Drei ƀuh anăn. Leh anăn ñu krô ñu luh. Snăn klei drei knŏng bhiâo đuč. Ƀiădah klei hdĭp hlŏng lar hĕ hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê dih. Snăn kâo lŏ mñă kơ drei. Yêsu lač, kâo jing klei kbiă lŏ hdĭp, leh anăn klei hdĭp hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp wăt tơdah ñu djiê dih mơh. Snăn drei lač jăk Aê Diê, snăn leh tluôn anei kâo čiăng bi ai đŭt. Čang hmăng kơ Aê Diê tlâo yang, Aê Diê Ama, leh anăn Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk srăng bi juh ti krah wah gŏ sang drei Ama Sli, Amĭ Sli, jih jang anak neh ñu, msĕ mơh čiăng kơ diñu dưi dôk kjăp hlăm klei đăo. Leh anăn klei khăp, leh klei čang hmăng, snăn đăm mâo klei ênguôt hnĭng rŭng răng. Kơ drei thâo leh, đa nao êlâo, đa nao êdei, tui si djŏ wir grăp čô phung drei. Ƀiădah klei yuôm, klei bi juh leh, ñu mâo klei đăo leh. Ñu amâo lŏ mâo klei bi kmhal ôh, kâo lŏ mñă hlăm Klei Bi Êdah, kdrêč 14, êlan 13. Snăn, ñu lač, mơ̆ng ară anei amâo mâo lŏ klei bi kmhal ôh phung djiê hlăm Yêsu Krist. Msĕ si aduôn anei ñu, djiê hlăm Yêsu Krist. Kâo lač jăk kâo ênguôt snăk kơ ñu. Kâo hlăm klei hdĭp kâo, kâo ƀuh dua čô khua pô mtô Duôn Ƀlôñ blŭ hŏng kâo. Kâo kăm dŏng kbiă lă. Leh anăn msĕ si anei, kâo ñu blŭ hŏng kâo nanao, kâo amâo thâo wơr ôh. Jing klei blŭ ñu jăk snăk, siam snăk. Kâo ƀuh ñu mâo yang mngăt jăk klei đăo ñu prŏng snăk. Kâo ƀuh. Kâo mâo klei hriăm kơ kâo. Anăn kâo ƀuh msĕ snăn drei lač jăk Aê Diê. Anăn drei bi mni kơ Aê Diê. Snăn hruê anei, snăn êlâo hĭn kơ drei, snăn anăn drei răk mbĭt hŏng kâo. Yêsu lač: Yêsu lač: Kâo jing klei kbiă lŏ hdĭp. Kâo jing klei kbiă lŏ hdĭp. Leh anăn klei hdĭp. Leh anăn klei hdĭp. Hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp. Hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp. Wăt tơdah ñu djiê dưn mơh. Wăt tơdah ñu djiê dưn mơh. Yôhan kdrêč 11 êlan 25. Yôhan kdrêč 11 êlan 25. Snăn drei lač jăk Aê Diê, snăn tơ tluôn anei, snăn kâo srăng wah lač kơ gŏ sang diñu bi juh čiăng kơ Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê snăn. Kâo kơ drei kgŭ dơ̆ng mbĭt. Snăn drei lač jăk Aê Diê. Aê Diê Khua Yang, hlăm anăn Anak Yang Yêsu Krist. Ơ Aê Diê ah, snăn mông anei lŏ sa blư̆ anak dôk dơ̆ng gui kŏ lŏ kgŭ ti anăp ih. Êlâo hĭn anak mni lač jăk kơ ih, ơ Khua Yang. Ih pô brei kơ anak klei mông myun. Mông anei hmei hriăm mơ̆ng klei ih blŭ, kyuadah ih lač klei blŭ jing klei blŭ hdĭp, jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă čiêm hlăm mngăt ai mĭn hmei, ơ Khua Yang. Snăn hruê anei hmei mâo klei myun ih pô brei kơ hmei. Ơ Khua Yang ah, tui kjuh hdơ̆ng hmei, čiăng hmei kăn dơ̆ng ala anei. Snăn mông anei ti krah gŏ sang ama Sali, amĭ Sali, ñu mâo klei ênguôt prŏng. Ơ Khua Yang, kyuadah amĭ ñu jing ih pô iêu wĭt leh. Kyuadah amĭ ñu dôk hlăm kđeh rah pô kkiêng kviêng kơ ñu. Leh kŭ kniêm čiêm rông gông leh iêp, leh tuh prŏng mŏng asei. Čăt kơ bah truh tăm ƀăng knô thâo luă năm tăl mâo anak aneh čô đeh. Snăn amĭ ñu ih iêu wĭt êlâo jing hlăm kđeh rah bŏ klei ênguôt, ơ Khua Yang. Ƀiădah jih klei ênguôt anăn jing msĕ ih lač leh. Ih pô đăm brei ai tiê diih rŭng răng, đăo kơ Aê Diê, leh đăo kơ ih msĕ mơh. Ih pô nao êlâo mkra anôk kơ grăp čô phung hmei. Leh ih pô srăng lŏ hriê iêu ba ti anôk ih dôk, tinăn hmei srăng dôk mbĭt. Anăn ih jing klei bi juh hmei êjai hmei dôk ti anôk kđeh, ơ Khua Yang. Snăn mông anei msĕ mơh, ơ Khua Yang, kơ hmei hmư̆ klei ih blŭ anei, kơ jih jang mnuih srăng djiê, kyua sa čô mnuih klei soh ñu mŭt leh hlăm lăn ala. Kyua klei soh anăn ñu mâo klei djiê, klei djiê truh kơ jih jang, jih jang mnuih soh leh. Snăn mông anei msĕ mơh, ơ Khua Yang, djŏ wir tui jing ƀiădah klei yuôm, ơ Khua Yang, ih ƀuăn leh hlăm Yôhan kdrêč 14 êlan 25. Ih jing klei kbiă lŏ hdĭp, leh anăn klei hdĭp hlei pô đăo ih srăng hdĭp wăt tơdah ñu djiê dưn mơh. Snăn mông anei msĕ mơh hmei mni kơ ih Khua Yang, kyua aduôn anei ñu msĕ si ñu mă tŭ leh anăn ih jing pô bi mtlaih. Ơ Khua Yang, ih jing boh hlâo hlang kơ klei kbiă lŏ hdĭp leh. Msĕ snăn mông anei Khua Yang hmei mơak, kyuadah ih čih leh mă lăp klei bi êdah. Ih lač leh dơ̆ng mơ̆ng mông ră anei amâo mâo lŏ klei bi kmhal leh phung djiê hlăm Yêsu Krist. Anăn yơh klei bi juh hmei prŏng. Leh anăn bi nik nak kơ krah gŏ sang bi adei ama Sali, amĭ Sali anei. Ơ Khua Yang, snăn mông anei msĕ mơh kâo ih pô kiă kriê ung mô̆ gŏ sang diñu. Ơ Khua Yang, ih suôt jih klei ênguôt hnĭng rŭng răng. Leh ih brei klei kŏ êđăp ênang, ih srăng dôk mbĭt leh kiă kriê wĭ anak ñu, brei diñu dôk kjăp hlăm klei đăo khăp čang hmăng. Leh anăn čiăng kơ sa hruê ñu dưi bi tuôm. Leh anăn hlăm mngăt myang. Ơ Khua Yang ah, hlăm ƀuôn doh jăk ih, anôk hdĭp hlŏng lar. Ơ Khua Yang ah, snăn amĭ ñu, ơ Khua Yang. Snăn mông anei hmei lač jăk ih, pô brei kơ hmei mông yuôm jih kơ klei anei, kâo jao jih mông anei. Ung mô̆ gŏ sang gơ̆ hlăm klei anăn Yang ih, pô dôk mbĭt leh kiă kriê, kâo iêu lač anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Hmei dôk hlăm adiê ơi, brei anăn ih bi mpŭ bi jăk, brei ƀuôn ala mtao ih bi truh, brei klei ih čiăng srăng jing ti lăn ala msĕ si hlăm adiê. Brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă bi djăp grăp hruê. Pap brei kơ klei soh msĕ si hmei pap brei kơ mnuih soh hmei leh. Đăm atăt ba hmei hlăm klei mplư ôh, ƀiădah bi mtlaih hmei mơ̆ng klei soh jhat. Kyuadah ƀuôn ala mtao, klei myang leh anăn klei ktang pioh kơ ih pô nanao nanao. Haleluya, hơêč hmưi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, hơêč hmưi Yêsu. Hmei khăp ih dĭng. Amen. Haleluya, haleluya. Hơêč hmưi kơ Aê Diê Ama pô bŏ hŏng klei khăp. Yêsu Krist Anak bŏ hŏng klei pap, leh Yang Mngăt Jăk ih dôk mbĭt. hŏng sang Aê Diê ih ti anei. Pô nik nak ñu ti krah gŏ sang ama Sali ung mô̆ gŏ sang diñu. Leh anăn ih bi juh ñu, êjai klei ênguôt hnĭng čiăng mâo diñu dôk kjăp hlăm klei đăo, leh mâo klei êđăp ênang hlăm ih, Ơ Khua Yang. Snăn mông anei msĕ mơh kâo lŏ brei jao jih mông anei, ih pô dôk mbĭt hlăm jih mông hmei ăt dôk čhưn huă ƀơ̆ng, ih pô răng mgang, ih brei klei êđăp ênang. Kâo iêu lač anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn, mrâo leh hruê kƀĭn anei. Kƀĭn bi juh gŏ sang ti amiêt amĭ Sali. Anei amiêt amĭ Sali anei. Anei drei pia djam Đêga anei, anei. Anei diñu phung dhar mkra djam anei. Anei mơh diñu phung khua mkra djam hă anei. Pua. Pua. Truh leh. Phung Montagnard anei, Montagnard Đêga anei, phung anak Đêga drei dôk ala čar Thái Lan anei. Ngŏ anăn, ƀu lŏ. Ngŏ. Quay đăng nữa, đăng arăng mă. Ngŏ yơh. Jih lah, ƀơ̆ng sa dŭm tơ. Ngon mơh biă? Ngon mơh. Yơh, anăn. Sen ba, sen mă djăp sen. Yăm hlăm mơ̆ blŭ kriêp ah? Blŭ đa kơ. Mnă kriêp. Anei lĕ djam ƀuă Dega pô, dru anei, aê khua mơ̆ng Dak Lak dih, tuh mkra anei, yua ta ƀĕ hruê anei jing hruê ênguôt hnĭng, prŏng kơ tač dih, Aê Diê iêu wĭt, snăn ayŏng amai adei găp djuê wă phŭn tlao mbĭt, ênguôt mbĭt, mơak mbĭt. Hlei pô lŏ blŭ ƀiă ƀiă nao wĕ. Ƀă aê khua drei gah Dak Nông drei. Dah, mâo tơm anăn dih hêñ lah hŏ. Anăn hŏ jăk ah, đăm mâo klei lŏ anăn. Đăm mâo klei ruăt kuăt anăn dih ôh.